Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Шарканэз Дэбесэн герӟась сюрес кемалась ӧз тупатъяськы ни. Туннэ бадӟым машинаос отчы сюрес лэсьтон материал ворто. Гудырикошкон толэзе ини выльдон ужъёс кутскозы. Кияса агрокомплексын скалъёссэс быдэс ар ӵоже вож сиёнэн сюдыны кулэ. Сыӵе выль технологилэн куронэз. Али хозяйствоын тырмыт жалем турынъёсты дасян бордын пыр-поч ужало. Аспӧртэмлыко инкуазь, узыр фольклор, шыпыт интыос агротуризмез кунамы азинтыны луонлыкъёс сёто. Али со удысъя ужъёс мыно. Ӝоген туристъёс Алнашын шутэтскыны быгатозы. Граждан обществоез азинтон ужпумъёсты эскеризы туннэ Приволжск федерал округе пырись улосвылъёслэн тӧрооссы Пермын. Ужрадэ пыриськиз Элькун тӧро Александр Соловьёв. Кенешонлэн валтӥсь ужпумез — кун тӧрлыклэн граждан обществоез но коньдон поттӥсьтэм мерлыко огазеяськонъёсты азинтыны юрттон амалъёс. Пумиськонын некоммерческой луись огазеяськонъёслэн туспуктэмъёсынызы адӟытон радъямын вал. Соос пӧлын тросэз Удмурт Элькунысь. Удмуртиын вить адями автомашинаосты лушкамзы понна суд улэ кыскемын. Соос огазеяськыса йыртэмало вылэм. Следовательёс 20 автомобиль лушкан учыръёссэс шараяны быгатӥзы. Сьӧд ужен соос элькунамы но Пермь шаерын выриллям. Автомашинаосты воргоронъёс отвёрткаосын усьтыло но мукет каръёсы но кунъёсы вузало вылэм. Следовательёслэн утчан-эскерон ужъёссы йылаз-пумаз вуттэмын но вить муртэ янгыш карыса судэ сётэмын. Ыштэм яке дырыз ортчем водитель удостоверениез ГИБДД-е ветлытэк басьтыны луоз. Шуркынмон толэзьысен со ужез МФЦ быдэсъялоз. Водитель удостоверениез воштэм сяна, центр ӝоген калыккуспо правоосты но сётъяны кутскоз. Со сяна, 1-тӥ пӧсьтолэзьысен бумага транспорт паспортэз электрон карон ужъёс кутскозы. Али куд-ог кунъёсын электрон паспортъёсты огъя сӧзнэтэ пыртонъя ужъёс мыно. Со луонлык сётоз автомобильёсты вузан-басьтонэз, мынон-ветлонэз капчиятыны. Но куд-ог кунъёсын, соос пӧлын Россия но, сӧзнэтэз улонэ пыӵатон понна вань ужъёс быдэстымтэ на. Соин автопроизводительёслэн ӝыны арзы вань на бумага паспортъёсты быдэсак электрон амалэ выжтон понна. Шарканэз Дэбесэн герӟась сюрес кемалась ӧз тупатъяськы ни. Туннэ бадӟым машинаос отчы сюрес лэсьтон материал ворто. Инвожо толэзе Урдумошур гуртысь кык ульча сюресъёсты но Тыло гуртысь кык урамтӥ кошкись сюресъёсты тупатыны Тыловай муниципал кылдытэтлы 1 миллион манет висъямын вал. Гудырикошкон толэзе Урдумошур гуртэтӥ кошкись Шаркан — Дэбес сюресэз выльдон борды кутскозы. Кӧльыен тырмытэм бадӟым машинаос Урдумошур гуртысь шор ульчатӥ нунал ӵоже ворттыло. Соосын сэрен ик уродмиз сюресмы, шуэ Юлия Кардапольцева. Али пӧсь шунды дэриез куасьтӥз, нош кот куазен мынӥсь-ветлӥсь техника нӧдылӥз. Тулыс автобусэн бертыкум, выйылӥз но со. Туж кема сылӥмы. Вот, тракторен поттылӥзы сое. Озьы. Сыӵе урод сюресмы. Нырысетӥоссэ кӧльыен тырмытэм бадӟым машинаосты гуртын улӥсьёс тулыс адӟизы. Гурт сьӧрын сюрес лэсьтон материаллэсь гурезь кылдӥз. Гуртоос чидатэк витё сюрес лэсьтӥсьёсты. Шуизы, это, гудырикошкон толэзе, август толэзе лэсьтозы шуса. Ми оскиськомы. Ми же оптимистъёс. Ваньзэ уродлы ӧз лу, оскиське, ӟечезлы гинэ оскиськомы. Осконэн уло интыысь кивалтӥсьёс но. Туэ гуртсылы 265 ар тырмонзэ пусъён азьын кык пичи ульчаоссэс тупатъязы. Кык сюрес выльдӥськиз Тыло черкогуртын. Ар бырытозь Урдумошур гуртысь шор ульчатӥ кошкись сюресэз но одно тупатозы. Та сюрес, кудӥз туннэ Шарканэз и Дэбесэз огазея, со туннэ уг ни чида сыӵе грузопотокез, кыӵе машинаос туннэ кошко. Тупатъям интыосты но всё равно мыно 50, 60 тонна груз но, а грунтовой сюресъёс, со сюресъёс машинаослы уже уг ни тупало. Шаркан — Дэбес сюрес вылын ужъёс йылпумъяськем бӧрсьы выльдӥськонэз витё Дэбес ёросысь Ӟаско но Яг гуртъёсы мынӥсь сюресъёс, озьы ик та гуртъёсысь ульча сюресъёс. Светлана Конникова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ватсалом на, ар бырытозь элькунын 22 но ӝыны иськем гурт сюресъёсты лэсьтыны чакламын. Та ужъёслы Россия коньдэтысь 220 миллион манет висъямын, эшшо 115 миллион кутӥськоз элькун бюджетысь. Ижкарысь Сарапул каре нуись сюрес вылысь кызьпу арамаез мукет интые выжтозы. Кызьпуос отын 75 ар сыло ни. Верало, та кызьпуосты сюрес дуре Быдӟым ожысь бертэмъёс быремъёсты буре вайыса мерттӥллям, соос 200 пала. Но берло дыре кызьпуос сюрес вылэ пограны кутскизы. Куинь ар талэсь азьло пограм писпу сэрен куинь автомашинаос аварие шедизы. Кызьпуослэн арлыдзы бадӟым ини, мугорзы но гырко луэмын, шуо ӧнерчиос. Та сюрес Кам выж дорын луэ, со усьтӥськиз ке, ветлӥсез уката но трос луоз. Соин ик сюрес лэсьтӥсьёс та люкетэз выльдыны, паськытатыны чаклало. Писпуосты курано луоз, нош соос интые выль кызьпу арама кылдоз Дэри ёросысь Изгурт котырын. Сое мертозы Быдӟым тыложын быремъёслэн чыжы-выжыоссы. Удмуртиысь ужтэк кылемъёс асьсэ ужзэс усьтон понна коньдонэн юрттэт басьтозы. Кылем арын 138 адями бизнес кылдытӥзы. Туннэ но соос кутскем удыссэс азьланьто. Нош туэ 63 кузя уже интыянъя центрын сылӥсьёс уж бергатонэ сюрес лёгизы ини. Тросгес соос вузкаронэз, калыклы транспортэн юрттэт сётонэз быръё. Озьы ик шаерамы ужтэк кылемъёслы бизнес-проектсэс улонэ пыӵатыны уксё висъяське. Солэн быдӟалаез 60 сюрс манет мында. Вань та ужъёслы элькун бюджет 5 миллион манет висъя. Ӵектэм проектъёс пӧлысь быръёзы 74 тужгес но тунсыкооссэ. Нош туннэ понна соос 30 гинэ. Кин шугъяське бизнес-план кылдытыны, соос понна ужъя министерство дась проектъёссэ ӵектэ: пудо, тылобурдо вордон, нянь пыжон но мукет. Туэ туризмъя «Камский берег» ӵектослы федерал бюджетысь нырысетӥез юрттэт вуыны кулэ. Солэн быдӟалаез 35,5 миллион манет. Эшшо 11 миллион манет висъяськоз элькун коньдэтысь. Та уксёен Сарапулын Кам шурлэн ярдуръёсыз тупатъямын луозы. Ваньзэ-валзэ ӵектосэз быдэстыны миллиард манетлэсь ятыр уксё кулэ. Кластерез азинтонэ кисьтэм уксё азьланяз туристъёсын ӵош берытскыны кулэ. Чакламъя, «Камский берег» ӵектос гинэ соослэсь лыдзэс вить поллы йылэтыны юрттоз. Но соин ӵош бадӟым саклык висъяно шаермы сярысь иворъёсты вӧлмытонлы. Со понна усьтэмын ини нимысьтыз центр. Али солэн сайтэз ужаны кутскыны кулэ. Со сяна, интернетысь вотэсбамзэ выльдэ культурая но туризмъя министерство. Со но туристъёсты кыскыны выль луонлыкъёс усьтоз. Озьы ик уж мынэ туризм удысын тыршись ужбергатӥсьёсын. Сизьым пал ортчытомы информационный тур. 30 пала туроператоръёс мукет регионъёсысь лыктыса татчы Ижевске, Ижевске гинэ ик ӧвӧл, Воткинске но, Шаркане но, Карамас-Пельге но, Играе но, Глазове но возьматэммы потэ со тунсыко объектъёсыз, кудъёсыз ке туннэ вань Удмуртиын. Со сяна, та сайтамы, кудзэ ке али лэсьтӥськом, туристско-информационный центр пыр, отын луоз интерактивез. Тросаз азинлыко кунъёсын агротуризм экономиказылэн одӥгез уксё вайись удысэз луэ. Франциын, Италиын, Прибалтикаысь кунъёсын но мукет улосъёсын агротуризмъя нимысьтыз огазеяськонъёс но кылдытэмын. Россия та пумысен ушъяськыны уг быгаты на, нош агротуризмез кунамы азинтыны луонлыкъёс паськытэсь. Сое вала Алнашысь ужбергатӥсь но. Татын ас мунчоез вань, и мунчо бере сразу ял карыны можно. А ял карыны? Соку ик. Мунчо — вуоно кунокуалэн одӥгез люкетэз. Со вӧзы ватсаськозы на кӧлан но шутэтскон висъетъёс, мисьтаськон комната. Выль корка пуктэмын тымет дуре. Ярдурын яке пыжен чорыганы, мунчое пырыны, турынэн пайрем чай юыны. Тросэз каръёсын улӥсьёс малпасько таӵе шутэтскон сярысь. Алнаш ёросысь Людмила Сапожниковалэн гуртаз агротуризмъя база усьтон сярысь малпанэз мылкыдзэ кемалась бичатэ ни вал. Малпанъёс, конечно, бызен тырысеным вал ини. Весь картме кыскасько вал, ойдо ни, ай лэсьтом мар ке но, мунчо ке но пуктом шуисько вал. Мар ке но весь сюре вал, уз пӧрмы, уз пӧрмы шуса курдаса улӥмы. Али шуак ӝутӥським но, и пӧрмиз но кадь. Людмила Георгиевна дасо аръёс пала выре муш вордонэн. Шутэтскыны лыктэмъёслы Сапожниковъёслэн вань мар возьматыны. Муш торэ но ветлыны луоз, теплицаысь огреч, арбуз веръяны, ас киосынызы кеньыр поттыны. Гужем гинэ ӧвӧл, толалтэ но татын шулдыр луоз, оскытэ кузё. Чылкыт омырын конькиен, куасъёсын ворттылыны мылкыд карисьёс сюрозы. Кылиз на базазылы ним малпаны. Али солэн нимыз Георгий каток кылиз, толалтэ катокез вал бере, Георгий каток шуим дак. А малпанъёсын вообще-то мушен кызьы ке но герӟаны. Раз пчеловод бере, мушен герӟам потэ вал, зарни уморто, может, шуса малпаськи вал ке. Агротуризмез кунамы азинтыны луонлыкъёс паськытэсь. Каръёсысь но мукет кунъёсысь куноосты кыскыны быгатозы аспӧртэмлыко инкуазь, узыр фольклор, шыпыт интыын шутэтскон. Элькунамы агротуризмен выро Кезысь, Киясаысь, Дэбесысь ужбергатӥсьёс. Ӝоген туристъёс Алнашын но шутэтскыны быгатозы. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. 200 тонналы тросгес йӧл кыскизы туэ вить толэзь куспын Дэбес ёросысь возёсъёс. Кылем арен ӵошатыса, умойгес ужало «Мир», «Чапаева», «Надежда», «Турнэс» возёсъёс. Гуртоос йӧл кысконэз йылэтон программаез быдэсъян ужъёслы бадӟым саклык висъяло. Али ёросысь хозяйствоосын лэсьтӥськон ужъёс мыно. Пуктэмын скал гид 200 йырлы Труженикын, пуктӥське Калининын, тоже 200 йырлы, Дружбаын кутскемын пуктыны скал гид. Ну, тросэзлэн вань сыӵе планъёссы но, мылкыдзы но пуктыны, пуктӥськыны скал гид. Нош Кияса ёросын азьветлӥсьёс пӧлын «Кияса» агрокомплекс. Огазеяськонын скалъёссэс возь вылэ уг поттыло, нош йӧлзы тырмыт, нуналаз куинь пол кыско. Сыӵе лыдпусъёслы инъет сёто монокорм, выль технология. Соя гидын улӥсь скалъёсты быдэс ар ӵоже вож сиёнэн сюдыны кулэ. Программазэс быдэстон понна али хозяйствоын тырмыт жалем турынъёсты дасян бордын пыр-поч ужало. Жалем турынъёсты утялтыны мыло-кыдо потӥсько, шуэ «Кияса» агрокомплексын тыршись Сергей Бронников. Воргоронлы выль кунсьӧр комбайн оскизы, кортвалэз кужымезъя азьветлӥсьёс пӧлын. 10 час ужаськом кеме тани бусыен. Со ял карыса но, мараса но. Ну, 400-500 тонна понӥськом. Ой, кызалез, сенажез. Мукет бригадамы тани кык комбайн ужа. Вылез и вужез. Соос огназы сомында лэсьто, а та огназ каре. Ай, кыкназ сомында каро. Таиз огназ каре. Жалем турынъёсты утялтыны мыло-кыдо возьёсы пото агрокомплексысь мукетъёсыз тыршисьёс но. Турынзы удалтэмын, сенаж гектарысь 120-150 центнер. Турын куд-ог бусыосын гектарысь 20 центнерозь басьтыны луэ. Автопарксы немец комбайнэн сяна мукет техникаен но выльдӥськемын. Выль трактор басьтӥзы, 3022, широкозахватный косилка КПР-9. И выль грабли басьтӥзы, Крона, немецкий производство. Туэ зарплатаен но, этот, обижаться уг карисько мужикъёс, может, со но влиять каре. Кылем арлэсь сярысь милям зарплатамы туэ умойгес намного. Тазьы ушъяськыны луонлык кылдӥз туэ, хозяйствое выль кивалтӥсь вуэм бере. Солы луыса ик жалем турынъёсты утялтонъя но ёросын азьветлӥсьёс пӧлы потӥзы. Ю-тысьсы но чакламъёсъя узыр шапаськыны кулэ. Озьыен, умой азинскоз пудо вордон но. Двигаемся вперёд. Да, в этом году есть план выйти на 6000 литров от одной фуражной коровы. Ну и мы также параллельно наращиваем поголовье дойного стада. Нош со понна уно ӟечлыко жалем турын дасяны кулэ на. Агрокомплекслэн планъёссыя 13 сюрс тонна сенаж дасяны. Туннэлы 70 процентэз ужъёс быдэстэмын. Турын 660 тонна турнамын. Огъя ёросъя но лыдпусъёссы шумпотто. Милям заготовлено ни одӥг на одну условную голову 9,5 кормовая единица. Со, мон думаю, показатель неплохой. Турынмы дасямын 46 процентов ни от плана. Сенажмес ми тоже районный планмес лэсьтӥськом ни. Планзэс быдэстыны дыр вань на, шуо агрономъёс. Нош али зоро куазьлы шумпото. Ю-тысьлэн шепаськон дырыз вуэмын. Анастасия Тутаева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. 200 ар Ижкарысь Александро-Невский соборлы. 2-тӥ пӧсьтолэзе 1816-тӥ арын черк пуктон интые нырысетӥ из понэмын вал. Лэсьтӥськонлэн кичӧлтӥсез луиз лютеранин Ермолай Грен. Соборлэсь нырысетӥ проектсэ Петербургын ӧз кутэ, пичи улослы туж бадӟым, шуизы. Кыкетӥезъя ужъёс мынӥзы ини. Секыт вакытъёсты черк чидано луиз 20-тӥ даурын. 30-тӥ аръёсы со нылпи клублы сётэмын вал, бӧрысь кинотеатр луиз. 90-тӥ аръёсы гинэ со выльысь оскисьёслы берыктэмын. Черкез тупатъян ужъёс туннэ но мыно, куд-ог обросъёслэн вылтуссы вужмиз, соосты выльдыны кулэ. Сарапул ёросын элькун гурт шудонъёслы берпуметӥ дасяськон ужъёс мыно. Ӵошатсконъёсты сӥё-дано усьтозы 6-тӥ пӧсьтолэзе. Элькун ужрадэ кужымзэс возьматыны мыныны дасясько Шаркан ёросысь спортсменъёс но. Пӧртэм спорт ӧръёсын вылӥ быгатонлыксэс возьматыны шарканъёслэн луонлыксы вань. Татын кужмо спортсменъёсты дасяны пичи дырысенызы кутско. Солы черкогуртын сяна, гуртъёсын но луонлык кылдыто. Ёросысь тямыс муниципал кылдытэтъёсын стадионъёс лэсьтэмын, 250-300 метръем бызьылон сюресъёссы асфальт вӧлдо. Эшшо одӥг сильвир кыдатон инты туэ Шарканлэн шораз спортъя выль огъет ӝутӥзы. Добрый день всем участникам. Лично частный спортзал, частный спортзал. Туж бадӟым али отын, значит, тренажёрный зал. Цокольной частез тренажёрный зал. Условиосыз туж умой. Душевойёс, раздевалкаос, чисто вообще тренажёрный залъёс оло ма быдӟесь. Ну, платный со, о ведь. И вылӥяз 24 на 12 спортивный залмы. Со тоже платный, но уютно со, балконэз но вань. Хоть маиз вань отын шудыны. Таин ваньмыз. Выльысь пумиськом ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.